Lecimy na żywo w ogóle, tak? To leci na całą Polskę, na cały świat? Tak jest. To możemy zacząć, tak? Zaczynamy! Możesz mnie zapowiedzieć jakoś ładnie? Panie i panowie, tylko u nas Marcin Piotrowski! Dobry wieczór. Jak się macie? Jak się czujecie? Dobrze się czujecie? Wszystko dobrze? Tak? Witam na pierwszym, nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że na jednym z ostatnich koncertów w żółtej strefie w Pieśniarzach. Jesteśmy w żółtej strefie, także... Generalnie nie będę mówił o rzeczach, które się dzieją dzisiaj i wkoło nas, bo to jest nieważne. Chciałbym coś powiedzieć romantycznego, ale... W sumie to też już nieważne. Wiecie, ta piosenka opowiada o tym... Aha, może tak, czysto organizacyjnie. Tam jest toaleta z tyłu. Wydaje mi się, że możecie kupić też piwo ewentualnie tam z tyłu. Nie wiem, czy ktoś to obsługuje. Wiecie... Większość dni jest do niczego, ale raz na jakiś czas może się tam zdarzyć wieczór, który zapamiętacie na zawsze. Obawiam się, że tych wieczorów będzie teraz coraz mniej i wszystkie będą wyglądać tak samo. Więc tym bardziej celebrujmy ten wieczór. Ta psaka się nazywa, daj mi dziś coś, co zapamiętam na starość. Daj mi dziś coś, co zapamiętam na starość. Gdy zapanuje zbrodź, gdy zapanuje szar, gdy opadnie już kurtyna, gdy ostatnia godzina, gdy nie będę już nic czuł i grabarz będzie kopał mi dół, gdy wyrok już się zbliży, tylko stękać i stękać. Daj mi dziś coś, co na zawsze będę pamiętał. Daj mi dziś coś. Daj mi dziś coś. Posłuchaj. Była kiedyś orchideja, najpiękniejsza na łące. Wszystkie pszczółki chciały ją bzyknąć, inne kwiatki były zazdrosne. Lecz ta zlekała, czekała, oddać się nie chciała. Zlekała szpęc, zwiędła i padła. Daj mi dziś coś! Daj mi dziś coś! Daj mi dziś coś! Nie chcę cię popychać, w sensie, nie chcę cię agitować. Wszystkie twoje koleżanki na pewno będą ci gratulować. Jeśli powiedziałaś A, trzeba powiedzieć B, coś tam romantycznego, coś fizycznego, mała hej! Nie kryguj się. Daj mi dziś coś. Zapamiętam na starość. Gdy zapanuje zmrok, gdy zapanuje szarość. Gdy się wizna zagości na skronia, nie będziesz miał czucia w dłoniach. Zapomnę własne dzieci, gdzie zostawiłem leki. Gdy wyrok już się zbliży, tylko stękać i stękać. Daj mi dziś coś, co na zawsze będę pamiętał. Daj mi dziś coś. Daj mi dziś coś. Daj mi dziś coś. Nie myśl o jutrze, jutro będzie to niemożliwe. Jutro będzie starszą matką, twoje włosy będą siwe. Jutro ja będę gdzieś indziej, jutro ty masz inne plany. Czas jest wyrodną matką, co się nie przybliża nas do ostatniej bramy.
Jak śpiewa klej za ucha, szczęście nosi twoje imię. Moje szczęście tylko z tobą, tylko z tobą jest możliwe. Jak śpiewał zespół Wolper, daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi dziś coś, jak śpiewał Czesław Fok. I ostatni raz usłyszę cię, kochanko ma, wspomnij mnie. Żegnam cię, jak śpiewał zespół Wolper. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi dziś, daj mi dziś, daj mi dziś, daj mi dziś. Dzięki. Dziękuję bardzo. Przypominam o obowiązku noszenia maseczki i innych wytycznych Rady Ministrów w drodze rozporządzenia. Chciałem pozdrowić, jako że to wydarzenie trochę funkcjonuje jako wydarzenie online, tak jakbyśmy nie istnieli tutaj, albo istnieli tylko wirtualnie. Chciałem pozdrowić wszystkich słuchaczy i oglądaczy z całego świata. Patrycja, ejo! I chciałbym... już wiem co miałem. Bo wszystko się zesrało, więc chciałem zaśpiewać piosenkę, wszystko się zesrało. Wszystko się zesrało jest piosenką amerykańskiego autora, muzyka, kompozytora, eseisty i filozofa Warrena Zevona. Jako, że jest dużo młodych ludzi w publiczności, to opowiem historię o Warrenie Zevonie, że on tą piosenkę napisał kilka lat przed śmiercią, po czym rok przed śmiercią zdarzyła mu się sytuacja, która jest opisana w tej piosence, niejako przewidział. To jest dość pochmurna piosenka. I jest świetny dokument, więc dowiedział się, że ma śmiertelnego raka, jest w czwartym stadium i że ma 3 miesiące życia i postanowił nagrać ostatni album swojego życia. Zrobili przy okazji dokument o tym, który jest bardzo wzruszający dla ludzi, którzy się wzruszają śmiercią i tymi rzeczami. I po czym nagrał album i nie zmarł, i chlał przez kolejny rok, bo był alkoholikiem, więc wrócił na koniec życia do chlania. I dopiero jak przestał chlać, żeby przywitać swoich wnuków bodajże, świeżo powstałych wnuków, to zobaczył ich i zmarł. Taka jest historia. A ta piosenka się nazywa Wszystko się zesrało. W oryginale piosenka się nazywa My Shit Is Fucked Up. Mówię, czuję się jako słabo. Nie będę cię, synu, ściemniał. Wszystko ci się zesrało. Wszystko mi się zesrało? Czy można się wyrażać trochę jaśniej? Mówię, że wszystko, co kiedyś działało, nie będzie działać już dalej. Miałem takie marzenia, miałem takie plany. Teraz wszystko się zesrało, wszystko poszło w diabły. O, wszystko się zesrało. Zdarzy się to w końcu każdemu z nas. Bogaci padną jak każdy z nas. I zdarzy się ci. Let it
poszła opatrzność, cholerę poszła łaska. Budzi się w środku nocy, nie możesz przestać płakać. Chcesz umrzeć, lecz podać się jest trudno. Tak to właśnie jest, takie to zasrane gówno. Możesz być córką prezydenta, znajomym premiera, lecz to nic nie zmienia, to gówno nie wybiera. O, wszystko się zesrało, stali to w końcu każdemu z nas. Bogaci i padną jak każdy z nas i zdarzy się. Dziękuję bardzo. No i słuchaj, ta piosenka jest oczywiście tylko hipotetyczna i żeby uspokoić was. I z tego co wiem, onkologia tak siak jest zamknięta i nie działa obecnie w kraju. Także taka sytuacja nie może się wam zdarzyć, więc... Nie? Słyszałem, że onkologia w Wrocławiu nie działa, tak? Działa. Działa? A, dzięki. Na wszelki wypadek. Teraz zaśpiewam piosenkę, która jest Boże Narodzenie już świątecznym prezentem. Dla wszystkich ludzi, którzy mają niskie zdanie na temat mojej inteligencji. Święta przyszły w tym roku wcześniej niż zwykle, co widać po załączonych światełkach. Właśnie. Jak się nazywa? Jaki głupi...